kode y'ikintu aguma mbarira n'ikibazo cy'amabido ngo ni makeya. Ndio amazi yasubiye gukama. Amazi yarakama. Ngasho umugabo azarungika. Urabona ko byari byagize agahengwe nyimba yongeye kuyareka kuko biragaragara neza ko atari ugukama. Asugukama abigira bibo bayaca. Ahubwo umuntu ndasubira murondere. Igana ka muntu yari yamurondeye amubaza ibyo by'intuze. Ntabwo ari ugukama kuko Rusake